The waste comes from all over Bangkok, so it isn't just waste that's dumped in the water. Anywhere there's mismanaged waste on land or near waterways, it ends up ultimately in the waterways. The current amount of waste being produced exceeds what is being able to be processed through the collections and the recycling systems that currently exist. So you end up with large amounts of waste getting into the environment and the waterways. The reason that we're collaborating with other organizations is that together between TerraCycle Thai Foundation and Everwave, we're able to create a lot more impact by combining the different expertise of each group and the different technologies that each group is using to create one program that is even more impactful than each of us might do on our own. Our project is about cleaning up the canals in Bangkok. For this, we are collecting, we are sorting, and we are recycling all the materials in the most sustainable way. One of the biggest challenges in Thailand is the massive waste issue. And this is exactly what we are addressing with our project through collaborating with the local government and municipalities and with the great support of the Audi Environmental Foundation and the Ferry-Porsche-Stiftung, together with TerraCycle Thai Foundation. I am very excited about this project because this is not only our second project in Southeast Asia, it goes way beyond collecting. We are creating system change, we are building infrastructure, and yeah, I believe in this project and that this project will have a huge impact together with our partner TerraCycle Thai Foundation here in Thailand. ก็เป็นจิตอาสาอยู่ในของลาดพร้าวมาก็หลายปีTerraCycleในทำงานที่ว่าจริงจังเราก็เห็นดีด้วยตรงนี้หวังผลตรงนี้ว่าสักวันของลาดพร้าวเนี่ยอาจจะเป็นเวนิสขึ้นมาก็ได้น้ำใสคลองสะอาดตอนนี้เราเห็นภาพแล้วคือว่าเราวิ่งเรืออะไรพวกนี้นะขยะในคลองนี้จะไม่ติดใบพัดเรือซึ่งเมื่อก่อนเราขยับนิดเดียวก็ติดแล้วเราประเมินเราเองตัวเองได้เลยเพราะเราอยู่ในคลองนี้มาตลอดครับแต่ก่อนนี้ขยะเยอะอยู่ก็เจ็บมาเรื่อยๆคลองก็เริ่มจะดีขึ้นเจ้าบ้านก็ดีนะเจ้าบ้านบางทีบางคนเขาก็เอามาให้เดี๋ยวว่าใส่ถุงมาให้ถุงดำมาให้รู้สึกดีใจที่ว่าได้ช่วยประเทศชาติที่ว่าทำให้คลองสะอาด